paistab . Andre Sander ennitleb . tere , tere , tere , Põhjavere pere , tore nad kuulda , armas piduline . tore , et sa tulid , kallis külaline . tere , tere , tere , Põhjavere rahvas , tere . tere teile kõikidele , olen kandlemees Sander Tartust ja mul on suur rõõm teid tervitada , soovida palju õnne külale , külarahvale ja tema toredatele külalistele . ja mul on siis suur rõõm ja au mängida mõned kandelood ja mida ikka , noh , siit muud mängida sünnipäeva puhul , kui las mööduvad aastad , nii nagu siin ennem ilusti öeldi , et me olime kõik 20 aastat tagasi , 20 aastat nooremad , oli nii . aga daamid jäävad igavesti nooreks õnneks  nii et kes soovib , see kuulab , kes soovib , see laulab kaasa . kõik on võetud . Põhjapuu ja soojaks läheb tuul , siis õunab .